Nang·ni antigni chuti ra·aba basa galgalan ta·raksrapangjok, man ma·sisrapjajok, indakpile ta·rakakon antigni mangmangba. Da·o changsa changsa re·bajokode antigni ong·jaode, jagninasa chuti ra·bagen. Nang·ni seng·a dakaba bilonga da·ning, mainasa jagni jagittam chuti ra·bagnok, antisa antigni ra·baon ong·aiaba. Namaia indakode antisa antigni chuti ra·oba, mai dakmaiara, mai dakdamna nokoba. Hoe na·a noko dongana batede uchi Delhichi dongo nambataia, noko dongoba na·a kajia ka·e rodamaia angkosa. Angade re·angpilna nangjok, na·a noko roaibojok. Nokni kamrangko name ka·eming nokko niroke roaibojok. Mai dake nangaba, gopeni kamko ka·ode noko rodamna man·ja. Indake chel·achi kam ka·na nango bilongen man·rika. Noko jamo rona inoba rona man·ja. Jikming deming name kusi ong·e golpoe rona inoba man·ja. Nokko wate wate re·angna nanga, bilongen duk ong·a angade indake dakani gimin. Nokko wate re·angnara na·ara maina duk ong·ijok, na·ara da·o jadok samsa re·bapilna man·aigenba chuti ra·e. Da·ora, angade re·pilani somoiba ong·engjokchim. Hai anga mi tariatna, cha·galgalangbo, angaba tong·saona dilatgenba train station-onade nang·ko nirikenba angaba. Anga re·angoba na·ade noko roaibo, na·ade agree roramna gong·a. Pringoba attamoba na·ade re·jojo rojojo dakna gong·a. Noko roaibo. Angara pangna noko roaengade, salantian bajinaba tol·a dakengan dake. Nangana agre angara ong·katjade, pring antamde ong·atpaja, da·ningaba rorampaja, nangana nangosan ong·kataia. Agre roram jingjengako knaode na·ba namjawane, angade report-de man·soaia. Phone ka·e aganatgiparan dongaia angnade. Sawasa nang·nara tol·e tol·e aganijok, tol·e on·gipakon ra·skabo na·an dakode. Hai, somoi ong·ja, an·chingde re·gnok hai. Na·ara seng·gnang gnang nokchi re·banabe, angni aganatosa re·baibo, bilsisaba robaibo, jadok samsaba robaibo, angni aganatosa na·ade re·baibo. Gipin me·chikrangde segipani noko dongakosa namnika, na·ade mai dakesa indake bilsisaba dongbaibo, jadok samsaba dongbaibo inesa aganatengjok. Mai dakesa noko re·bako namnikjaengjok na·ara. Angkode gipin me·chikmingde todingdanga daknabe. Angade gipinsa, bisongba gipinsa. Ong·aigen dakode. Anga tangkako watataigen nang·na. Jao baita baita nanga na·a aganataibo. Bilsisaba roaigen, bilsigniba roaigen dakode na·a noko re·bako namnikja ong·ode. Angaba nang·kora bilsigni roe re·baibo inede aganjaengaba, ta·rak ta·rak re·banabe inesa aganengaba. Jadok aro bilsisani ja·man ja·man re·babo ine aganengaba nang·kora. Bilsignirangni ja·man re·babo inede aganjaengaba. De, angade somoiba ong·jok, train watna am·engaha. 9 baji 45 minit ong·aha. Train watna am·engjok. Na·a roaibojok ne? Amde re·angaibojok, bye bye, safe journey. Sokbajok angba da·ode kamtangona. Songchi nokchi re·angoba gitchea, rama chel·ana indakpile. Aro jikmingba jigrikna nanga, ingrikna nanga. Aiao songchi nokchiba re·angna sikja sikja dakangpilaha. Ianon roaignok da·ode. Aiao, ianode ding·aba ga·suade. Songchi nokchin ka·sin kal·achim. Ianode maikosa indakpile ding·a. Amchakja amchakja dakangaia ding·anan. Mainasa mijarangara angko re·bana on·janara. Mainasa beng·ata daka. Ma bachiba re·angachimmanara? Hoe angara noko ong·jaba. Ua kamchi angaba. Unasa angara nang·ko okamatja. Da·ora bajar re·gen. Hai, bajarchi am·chik koros ka·na re·angna. Hai re·bo, mamingan dongjajok angaba. Antisara ong·eha jokona mamingkon koros ka·gija. Dongjaha gimikan angade. An·tanganba re·bana am·oba beng·ata jokona, koros jeja ka·e on·naba. Mai man·dikani giminsa na·arangko beng·ata dakjok. Me·chikrangnide man·dika bang·a, iakoba nang·na agana nangdamama. Bostuba mingsa bon·ode gimikan bon·aia, ra·nan tangka paisaan mamchakpilja. Tangkanara maina jajrengenga dongoba. Mai maiko nanga ra·bo, anga on·aigen. Na·a ATM ra·bata dakode. Namaijok dakode. Na·a gamchakaibojok. Bang·a bang·jakode angaba gamchakna man·aigenba. Inara maina jajrenga. Namaijok dakode. Dokanba chonduga da·nang, mal bostukon chakja, changsa mal salpakba uan chakan chakja malrangkon. Namai na·a chonaan, iara sosaba. Ma iara na·ara sonasa dokankon ka·e roenga? Hoe, angade gong·a tangtangsa. Aiao na·aba bachi buringrangchisa rimbajokai, kena angade, dake buring dakarangode. Matcharangan donga, ua nibo, ua kena angade. Maina kengenok? Anga dongaba. Matchana mangmang maina kengenok na·ara? Na·tokrangan chirango jroe roenga ua nibo. Matchaba an·chingchisa re·ba roroenga. Hai nokma angade kenengjok. Angara nang·mung maikoba golponasa iachi re·bachimba. Na·ba golpogija mamunggija katnarara re·narara dakaia. Aganna nangako agangalbojok, sing·na nangako sing·galgalbojok, angade kenengjok, matchaba iachi re·ba roroengjok. An·chingara indaken dongaigen. Basakona indake rogen an·chingara. Angade ra·na kamnasa chanchiengjokchim. Angko ra·na am·gipara na·ara bilsio baita kamaenga, jao angna baita on·na am·enga na·ara. Angade kamaide dongade dongja. Indakoba ra·gija kamgija indake baita sal indake dogen. Na·a angna jao 20,000 on·na man·gen. Uno on·na man·ode na·a angko ra·bo, uno on·na man·jaode ra·na man·jok angkode. Indakode mainasa angko phone ka·e ka·e aganatengjok na·ara. Indake ong·ode angchi re·ba jolnabejok na·ade. Da·aloni break up. Indakode angna bilsisa somoi on·bo. Anga try ka·e nina. Angade nang·nade bilsisade somoi on·na man·jawa. Break up de break up. Ong·jaode na·ade angchi re·bataia dakode doka man·e cha·gen na·ade. Re·banabe nuru, na·ara maina re·bakuenga. Ama samenga ma na·ara. Angade segipa donga, angchide re·banabejok. Da·o changsa changsa re·baode na·ade doka man·e cha·taigenok. Sela na·ba me·chikma ong·ode maina skangni aganjare, da·osa agana dakenga. Re·angbojok, ang mikkangoni re·angbojok, nidika angade, re·angbojok. Ripengrang, na·simang ia video-ko namnikgenchim ong·ode, like ka·bo, comment ka·bo, share ka·bo, aro video-ko namnikgenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·e bell icon-ko sikdepna gualnabe. Mesokenggipa sakantiko mitela.